Naliliwan pa. Naliliwan pa. Ano man, kumusta man an iyo kuan, an iyo relasyon ha Ginoo yana nga semana? Okay, nagbabasa na kamo hin Biblia? Nabi-busy pa. Ah, okay. Sige, mao pa ito, kuan. Bisan la tulo ka bersikulo la anay, kumbaga, kada adlaw. Tikanga niyo ha Juan. Oo, na. Ta kay anak ginahatag ha iyo ano to nga translation? Sa balay, sa ako, sa balay, ano, ako na, sa English. Ay, in English yan iyo. Ah, okay, okay. Waray ngay-an ako, nangangalimot gid ako pagdadara hin Bible. Sige, kay magkukuha kita hin Bible. Bisan Tagalog, okay naman, ano? Okay na. Oo. Bisan nga, oo. Sige, kay member man gihap hi, ada hi Brother Monching ngan Gideons, may-ada gihap nira. Bangin may-ada nira Bible nga Tagalog or Waray-Waray. So, ini hiya nga aton pag-Bible study, bangin siyahan it iyo inaabat baga hin kuan la ito nga mahubya, maguol, sugad ito hiya. Pero nasiring an pulong han Dios, maghahatag ka nga it imo oras ngan kusog nga igahatag ha Ginoo, diri hiya kawang or diri hiya karag. So, amo ito hiya nga, kumbaga, ha iba nga mga butang nagahatag kita hin oras, kusog, di ba nga kuan na naniniguro kita maghatag, labi na mas maghatag kita han oras parte han Dios. Okay, importante gud talaga an Dios. Kumbaga, kukuanon naton kay hiya gud an labaw nga tanan. Awa, di na ngay-an hira. So, amo ito nga han una nga semana na, nag-aram kita han parte han pulong han Dios, han Biblia. Amo ini hiya nga an Biblia, siring pa, gininhawaan han Dios. Kumbaga, tikang gud ini ha Dios, kaburut-on, tikang han kaburut-on han Dios. Diri ini tikang han kaburut-on han tawo an Biblia. So, tikang ito han kaburut-on han Dios, kay amo iton siring han pulong han Dios, niya pagsumat ha aton kon ano ini nga, ano an kabutangan han Biblia. Nasiring an ikaduha nga Timoteo, Kapitulo 3, bersikulo 16, gininhawaan an ngatanan nga kasuratan. So, gininhawaan han Dios. So, amo ito nga tikang ini han kaburut-on han Dios, diri la iton hinimo-himo han tawo. Okay? So, sanglit makakasarig kita nga an Biblia, amo iton pamaagi para makilala naton an Dios. Waray na iba nga libro nga makikilala naton an Dios. So, kon gusto naton makilala an Dios, an sakto nga pagkilala, aada dida an Biblia, babasahon la naton, aabrihan la naton. And then, kuan naton han last nga lumabay nga semana nga an panuyo han Dios para ini han iya mga tawo, para magin hamtong hira. So, kumbaga ha English ito hiya, magin matured. Okay? So, amo ito nga an gusto han Dios magin, diri kita permanente baby. So, gusto han Dios na magtubo kita. Magtubo kita naton pagkilala ha iya, magkaada kita hin suok nga relasyon. So, paano kita magtutubo han pag-aram, han pagkilala ha Dios nga naton, paano kita magkakaada hin suok nga relasyon ha Dios, aadi han Biblia. So, magbabasa la kita hin Biblia, mamamati kamo, mag-aaram kita. So, amo ini gamit ini hiya. So, ini hiya, pinaagi ini, amo ini an pamaagi han Dios para magkaada kamo. Usa ini nga pamaagi han Dios, ini nga aton katitirok nga kada Domingo Bible study nga makikilala niyo hiya, hinay-hinay ngan an iya kaburut-on. Kay diri ka magkakaada han suok nga relasyon han Dios kon diri ka nababaro han kaburut-on han Dios. Okay? So, yana, an aton yana pag-araman, di, tapos na kita parte han Biblia, parte liwat kita katalwasan, kumbaga, kuan ini hiya, review ba? Review. So, ha iyo, utrohon ko la, ha iyo panhunahuna, ano an pamaagi para ka makasulod ha ginhadian han Dios o ha langit? Importante ito nga pakiana, kay tanan man gud kita mamamatay. Di ba, waray tawo nga makakalikay han kamatayon. Yana, siring han Biblia, kahuman mamatay an tawo, an iya destinasyon, langit o impyerno. So yana, ha imo pagkaaram, imo pagkabaro, ano an pamaagi, bisan la usa ka tawo ha iyo or duha nga mabaton dinhi, ano an pamaagi para an usa nga tawo makasulod ha ginhadian han Dios o ha langit? Imo nababaroan. Ten Commandments, okay. Masunodan. Bubuhaton nimo an 10 nga sugo. O, bubuhaton mo an 10 nga sugo. Pero pakiana, kaya ba buhaton an 10? Oo. Di man tanan siguro may ano. Yes. Di man tanan may ano mo. Tama. Gawin mo nararapat, may kabubuti. Tama. Parang nabaga, mas hindi nagpapakabay ka, kumbaga, di ba, may nang ano mo, wala eh. Useless din ako. Okay, thank you. So yana, an aton yana aaraman nga bersikulo, amo ini magbubulig ha aton para magkaada kita hin kaaram ngan pag-intindi paano an usa nga tawo makaangkon han katalwasan, ano nga pamaagi. Di ba? Para kita mababaro. So, nasiring, abrihan ta adi an Biblia, Efeso, Kapitulo 2, bersikulo 8, 9. Basahon ko anay an pulong han Dios, pamation naton, Efeso, Kapitulo 2, bersikulo 8, 9. Kay pinaagi han grasya, gintalwas kamo tungod han iyo pagtuo. Ngan diri tungod han iyo kalugaringon nga binuhatan, hatag ini han Dios. Diri ini tungod han iyo mga buhat, para waray maipanhambog an bisan hin-o. Ipiyong naton aton mata, idukon naton aton ulo, mag-ampo la kita kadali. Langitnon nga Amay, damo nga salamat hini nga pagtirok ha amon yana nga kulop para makapamati han imo pulong. Adi kami yana nagpapaubos sa imo atubangan, na tugotan mo kami makaintindi han imo mensahe, na an Baraan nga Espiritu an magtutdo ha amon, maghatag amon kalambrag. Nag-aaro gihap kami kapasayloan han amon mga sala, pasayloa kami, kay tungod nga kada adlaw kami nakakasayop, nakakasala ha imo atubangan. Ginaampo ko, Dios, ini nga takna, ikaw an makakarawat han pagdayaw. Ginaampo namon ini ha ngaran ni Jesus na amon Manunubos. Amen. So yana, ini nga bersikulo naton ginbasa nga ha Efeso, an nagsurat hini nga gingamit han Dios hi Apostol Pablo. Okay? So yana, an iya ginparad-an ini hiya, para an siyahan, para ini han mga Kristohanon didto ha Efeso. So yana, nasiring gud hi Apostol Pablo han iya surat para han mga Kristohanon didto han mga taga-Efeso, amo to, utrohon ko, nasiring ngadi ha Kapitulo 2, bersikulo 8, 9, kay pinaagi han grasya gintalwas kamo tungod han iyo pagtuo. So yana, kay pinaagi han grasya. Para ha iyo, ano ba an karuyag sidngon han grasya? Ano niyo? Tanan baga, aton nakakangiti, successful ba? Tagumpay. Mga blessing ba? Blessing, oo, okay, okay, okay. Mga gantimpala. Okay. Gantimpala. So, amo to, nasiring gihap ha, an grasya nga gintututdo han Biblia, diri gud iya primary, diri, an siyahan, an iya karuyag sidngon, diri siyahan an mga material nga butang. An grasya ito, an siyahan ito niya is an batasan han Dios. An iya kinaiya. So, an karuyag sidngon han grasya is nagpapakita hiya han pabor. An iya pagpakita han pabor, waray kondisyon. Diri pareho hit tawo nga pag magpakita ngani hin pabor an usa nga tawo, san-o hiya magpakita hin pabor ha imo, may-ada kondisyon. Di ba, kinahanglan buotan ka anay ha iya, di ba, bago ka pakitaan han pabor. So, ini an aton Dios, pinaagi han grasya, karuyag sidngon hini nga grasya, ginpakitaan kita han Dios han waray kondisyon nga pabor. Okay? So, nasiring ngadi hi Pablo, kay pinaagi han grasya, gintalwas kamo tungod han iyo pagtuo. So, yana, ini nga pabor or grasya nga ginpakita ha aton han Dios para pagtalwas ha at. So, ini nga grasya, amo ini an rason kay ano nagkaada hin katalwasan an mga Kristohanon didto ha Efeso. Kay nasiring man didi hi Pablo, kay pinaagi han grasya, gintalwas kamo. Karuyag sidngon, ini nga mga Kristohanon didto ha Efeso, nasiring hi Pablo, gintalwas kamo, nagaangkon hira han katalwasan. Karuyag sidngon, hira makadto ha ginhadian han Dios. Kay ginyapnan man hira ni Pablo nga gintalwas kamo. Pero an rason han ira katalwasan, diri tikang han ira kalugaringon, kundi pinaagi han grasya han Dios. Nagpakita han Dios hin waray kondisyon nga pabor ha ira. Di ba? Gintalwas hira nga waray kuan ba ito nga waray ginaaro an Dios. Libre. Waray kapalit tama. Waray kondisyon. Libre la niya. Di ba? Kumbaga, pananglitan usa nga tawo nga napriso, tapos may tawo nga dumapay mo, ginpiyansahan ka niya, nga diri ka nakilala, kay ano da kini ginpiyansahan? So, amo ito, nagpapakita hiya hin pabor ha imo, ginpakitaan ka niya hin pabor. So, amo ito, grasya gihapon it ginpapahibaro han Biblia. Yana nasiring adi, kay pinaagi han grasya, gintalwas kamo. Diin tikang hira gintalwas? Okay, nga ini nga mga Kristohanon ha Efeso. So, an rason ini kun diin hira tikang gintalwas, mababasa naton ha bersikulo 1 han kapitulo 2 han Efeso, nasiring adi hi Pablo, "Hadto patay kamo tungod han mga pagtalapas ngan mga sala." So, ini nga mga Kristohanon ha Efeso, mga makasasala gihap ngan tumalapas gihap hira han balaod han Dios. Okay? So, diri gihap hira perpekto. Waray gihap hira makaperpekto hin pagbuhat han balaod han Dios or han 10 gihapon nga sugo. So, yana, kun an usa nga tawo nagtatalapas ngani han balaod han Dios, may-ada hiya kabayaran. So, amo to, ginbasa ko na tiya una, pero utrohon ko la. Ano, nasiring didi ha Roma, kapitulo 6, bersikulo 23, hi Pablo gihapon an nagsurat ini, "Kay an bayad han sala amo an kamatayon." So, amo ito nga, kun an usa nga tawo tumalapas ngani han balaod han Dios, an kabayaran nito, kamatayon. Bisan usa nga balaod. Pananglitan, dida ha 10 nga sugo, ano didto an usa nga mga balaod han Dios, ha 10 nga sugo? Pananglitan, ayaw pangawat. So, karuyag sidngon, kun ikaw nakapangawat ka na, karuyag sidngon, an kabayaran nito, kamatayon. Okay? So, yana, an Biblia nagtututdo gihapon nga may-ada ikaduha nga kamatayon. So, bagay na ini review. An ikaduha nga kamatayon nga gintututdo ha Biblia, nasiring didi ha Ginpadayag kapitulo 20, bersikulo 14, "An lanaw han kalayo amo an ikaduha nga kamatayon." An impyerno, asya ini an ikaduha nga kamatayon. So, amo ini an karuyag sidngon ni Pablo ha Efeso, kapitulo 2, bersikulo 8, 9, nga nasiring hiya ha mga Kristohanon ha Efeso, "Kay pinaagi han grasya, gintalwas kamo." Gintalwas hira han penalidad o kabayaran han sala. An kabayaran han sala, impyerno. Di ba? So, yana, nakalikay hira ha impyerno kay tungod han grasya han Dios sa ira. Yana, an instrumento ito para hira makaangkon han katalwasan tungod han pagtuo, pagsarig. Okay? So, amo ito an pamaagi para hira, paano hira natalwas, an pamaagi tungod han pagtuo. Ngan siring gihap ngadi, sunod nga mga pulong, ngan diri tungod han iyo kalugaringon binuhatan. Okay? So, makikita naton dinhi, hi Pablo, iya ini ginkaklaro na an katalwasan pinaagi han grasya tungod han pagtuo, diri tikang ha buhat. So, diri naton kaya talwason an aton kalugaringon tikang hit aton buhat. Kay siring han Biblia, siring ni Pablo, an pamaagi para makaangkon ka hin katalwasan, pinaagi han iya grasya tungod han pagtuo. Pagtuo an ginaaro, di ba? Para ka makaangkon han grasya, pagsarig kan Jesus. Ngan diri tungod han iyo kalugaringon nga binuhatan, nasiring ngadi, hatag ini han Dios. So, ini nga katalwasan, ini nga pagtalwas ha mga Kristohanon didto ha Efeso, hatag ini han Dios. Libre. Libre nga hatag ini han Dios. Regalo ini han Dios. Waray magsiring an Dios nga kinahanglan mo anay perpektohon an 10 nga sugo, tatalwason ko ikaw, diri. Di ba? Iya gintalwas ini nga mga Kristohanon ha Efeso, mga magturo ha Efeso, nga waray kondisyon. Di ba? Hopefully naintindihan ako niyo. Ini nga katalwasan, nasiring hi Pablo ha mga Kristohanon ha Efeso, hatag ini han Dios. Okay? Diri ini sweldo, kay diri man tikang binuhatan. Kay kun ano siya nga butang, imo ginbuhatan, imo gintrabaho, kun ano it mga kakarawat it agaron, sinisiring ito iya, sweldo, angay ka la tagaan. Di ba? Ngan ginklaro pa ini dinhi ni Pablo ha bersikulo 9, diri ini tungod han iyo mga buhat, para waray maipanhambog an bisan hin-o. So, ginkaklaro ni Apostol Pablo, gintututdoan niya an mga Kristohanon ha Efeso, na ini nga katalwasan, diri ini pinaagi han aton buhat, diri ini resulta han aton buhat. Di ba? Kay master, kumbaga, kun an katalwasan pinaagi hit aton buhat, bangin kita maghinambog. Nalangit gud ako, pananglitan, nalangit gud ako kay maupay ako nga tawo kontra hain. Di ba? Amo pa naman ito tawo. Normal gud it tawo nga maghinambog. Nalangit gud ako kay diri man dako tak sala. Bisan diri dako nimo sala or gutiay it imo sala, siring han Biblia, kabayaran han sala, kamatayon, impyerno. Tanan kita makasasala, siring han pulong han Dios nga tanan nakasala. Waray tawo nga waray sala. So, tanan kita naangay tikadto impyerno. Pero an katalwasan, kun ikaw makaangkon ka hin katalwasan, kinahanglan naton hinumduman, ini hatag ini han Dios tungod han iya grasya. Pinaagi ini han grasya, kagandahang loob, or pagpapakita han pabor ha aton han Dios. So, yana, amo ini iya, kumbaga, kun an katalwasan natikang han aton buhat, karuyag sidngon, diri na kinahanglan ni Jesus kumanhi ha kalibutan. Kun an katalwasan tikang hit aton buhat. Di ba? Nga, "Lord, ayaw na pagparaysang kay bubuhaton ko na la it 10 nga sugo." Waray saysay an iya kamatayon ha krus, kun it katalwasan tikang hit aton buhat. So, yana, kumanhi hi Jesucristo, pagpapasabot ha aton na diri naton kaya talwason an aton kalugaringon. Kumbaga, an usa nga tawo nga may sakit, an makakatambal han may sakit, doktor. Diri niya kaya tambalon an iya kalugaringon. An makakatambal ha iya, an doktor la mismo. Di ba? So, amo ito gihapon an katalwasan nga gintututdo ha aton han pulong han Dios yana. Na ini nga katalwasan, diri ini resulta han aton buhat, kundi pinaagi hin pagtuo o pagsarig ini ha iya. Kay yana kun aton paghunahunaon na an katalwasan tikang hit aton buhat, diri kita natapod han ginbuhat ni Jesucristo. Kulang pa. Kumbaga, it aton hunahunaon nga kinahanglan ko dugangan hin buhat. Diri mo kinahanglan dugangan hin buhat. It katalwasan nga gintututdo han Biblia, pinaagi hin pagtuo. Amo la it hiya. Kumbaga ha English, faith alone. Pagtuo la. Okay? So, amo ito nga diri, waray na plus work, waray na plus buhat, waray. Faith alone. Kinahanglan mo tumapod nga an ginbuhat ni Jesus didto ha krus, sobra pa ito para ka makakadto ha langit. Sobra pa ito para ka matalwas. Di ba? Sobra pa an ginbuhat ni Jesus para ka makaangkon han katalwasan o makasulod han ginhadian han Dios. Okay? Yana, ini nga maupay nga buhat, ini nga aton pagsunod han balaod han Dios, amo ito an bunga han aton pagsarig. Okay? Amo ini an resulta han aton pagtuo kan Jesucristo. It aton pagsunod hit iya mga balaod. It pagsunod han balaod han Dios, diri ito hiya upod han ingredients han katalwasan. Bunga hiya hit aton pagtuo. Naigits ako niyo? So, it katalwasan la, pinaagi hin pagtuo. Pero yana, paano mo masasabtan an tawo nga may-ada pagtuo? Pinaagi hin pagtuman han balaod han Dios. Di ba? So, kun ikaw naghihingyap ka nga magtuman han balaod han Dios, naghihingyap ka nga magsunod han iya kaburut-on, nagpapakita ito na ikaw may-ada ka tinuod nga pagtuo. Amo ito hiya. Okay? Ayaw paghunahunaa para ka matalwas, kinahanglan mo magbuhat hin maupay, kinahanglan mo buhaton an balaod han Dios. Diri ito hiya siya an pamaagi. An pamaagi, siring han Biblia, pinaagi hin pagtuo. Pagtuo ikaw nga hi Jesus, an iya ginbuhat ha krus, amo iton pamaagi, amo iton makakatalwas ha imo. Yana an resulta han imo pagtuo, nagtutuman ka na han kaburut-on han Dios. Nagbubuhat ka na han maupay. Bunga it hiya. Amo ito karuyag sidngon hit, ay, it kuan hit kabutangan hit maupay nga buhat. So, yana amo ini, utrohon ko la an bersikulo ha iyo. Efeso Kapitulo 2, bersikulo 8, 9, "Kay pinaagi han grasya, gintalwas kamo tungod han iyo pagtuo, ngan diri tungod han iyo kalugaringon nga binuhatan. Hatag ini han Dios." Bersikulo 9, "Diri ini tungod han iyo mga buhat, para waray maipanhambog an bisan hin-o." So, amo ini, nadiri an Dios nga an tawo maghihinambog. Siring ni Jesus, dida ha iya pulong, pero English an ak nahinumduman. Ay, kuan ko la. "Those who exalt himself will be humbled. Those who humble himself will be exalted." Kon hin-o man an tawo nga gin-iigbaw niya an iya kalugaringon, ginpapaubos hiya. Kon hin-o man liwat an nagpapaubos ha atubangan han Dios, amo liwat an gin-iigbaw han Dios. Okay? So, nadiri an Dios nga maghinambog an tawo ha iya atubangan. So, yana, amo ito ya, an katalwasan diri pinaagi hit aton buhat, diri resulta hit aton buhat, diri tikang ha aton buhat, kundi an katalwasan pinaagi han aton pagkaada, pagtuo kan Jesus nga hi Jesus la it makakatalwas ha aton. So yana, kon amo ito it imo hunahuna nga para kon kakarawton mo ini nga kamatuoran nga tutdo han Biblia ha aton, paano kita matatalwas, pinaagi hin pagtuo ha iya, maghahatag ini ha aton hin mapainubsanon ha atubangan han Dios. Di ba? Nga mapaubos ka, "Lord, salamat, Lord, nga imo ako gintalwas. Kon waray ka mamatay ha krus, diri gud ako mangangadto ha langit. Kon waray ka mamatay ha krus, diri gud mababaydan tak sala. Salamat, namatay ka, ginhatag nimo an imo kinabuhi nga waray kondisyon, ngan natuod ako nga pinaagi han imo ginbuhat ha krus, amo la iton pamaagi para matalwas ako." Di ba? So, yana kay tungod na may-ada ka na pagtuo, nagigin grateful ka na, kumbaga, ha, kuan, nagkakaada ka hin utang nga loob, masunod ka na ha iya kaburut-on. Ya, baga nagpares it imo sangkay, kon it imo sangkay maupay ha imo, nagpakita hiya hin kaupay ha imo, nakita nimo an iya sakripisyo para imo. So, yana, may-ada ka utang nga kaburut-on. So, bubuhaton nimo an karuyag han imo sangkay. Di ba? So, amo gihapon ini, an tutdo ha aton Biblia, an maupay nga buhat, ngan an pagsunod han iya balaod ngan kaburut-on, resulta ito or bunga ito han aton pagtuo. Diri ito hiya upod han ingredients para han katalwasan. An ingredient la han katalwasan, usa la. Siring han Biblia, tungod han pagtuo, pinaagi hin pagtuo. Pagsarig ikaw na an kamatayon ni Jesus ha krus, amo ito an makakamatadong ha imo, magigin matadong ka ha atubangan han Dios, han ginbuhat ni Jesus. Diri mo kaya magin matadong ha atubangan han Dios kon tikang la ha imo kalugaringon buhat. So, an tutdo han Biblia, para ka makaangkon han katalwasan, kinahanglan karawton nimo hi Jesus nga hiya it imo manunubos. Ayaw paghunahuna nga magbubuhat ka hin maupay para ka matalwas, diri it hiya. Okay? Katalwasan, pagtuo la. Diri na plus work, plus work. Kinahanglan mo magbulig ha kablas, kinahanglan nimo magpakaon hin kuan, diri it hiya. Kay kon amo ito pinaagi hin buhat, makakapinanhambog ka. Di ba? Nadiri pa daman an Dios nga maghihinambog. Di ba nga, natalwas ako kay maupay ako nga tawo. Di ba? Bagan malain pamation, tikang ha imo kalugaringon, nahingadto ako ha langit kay maupay an ak performance. Di ba? So, diri it hiya maupay. Kon baga yana, tutdo ha aton Biblia, gintututdoan kita hini nga mensahe nga magpaubos kita, magkaada kita mapainubsanon. Kay kon waray mamatay hi Jesus, bis ano pa nga buhat nimo nga buhaton dida, diri ka makakaangkon han katalwasan. Kon waray kumanhi ha kalibutan hi Jesus, kon waray hiya magsakripisyo, diri kita makakasulod han ginhadian han Dios. Sanglit an katalwasan, diri pinaagi or resulta hit aton buhat, kundi pinaagi hin pagkaada hin pagtuo kan Jesucristo. So, hopefully, unta nga klaro ha iyo. Klaro ba? May-ada kamo pakiana, komento, or kaklaruhan? May-ada kamo pakiana? Waray? So, amo ini an tutdo ha aton han Biblia, siring ko pa, gininhawaan ini han Diyos, amo ini magtututdo ha aton hit sakto. Okay? So, yana, amo ini an tutdo ha aton yana han pulong han Diyos, an pamaagi para kita matalwas, pinaagi hin pagtuo. Diri pagtuo ngan buhat, waray. Pagtuo. Waray buhat. Ha? So, ayaw paghunahunaa nga para ka makasulod han ginhadian han Diyos, maniniguro ka, magbubuhat ka, diri tiya. Di ba? An imo buhat, an imo maupay nga buhat, an imo pagtuman han kaburut-on ngan balaod han Diyos, resulta la ito han imo pagkaada hin tinuod nga pagtuo kan Jesus. Amo ito hiya. Okay? An nakatalwas la aton, makakatalwas la aton it aton pagtuo or pagsarig kan Jesucristo. Amo la iton tutdo han Biblia. So, yana, masiring nga, tagaan ko la kamo hin gamay nga twist. Paano man liwat, Paul, may-ada ko man nakikita nga pag may namamatay gin-aampuan para kuno hira mangadto ha langit. Di ba? So, amo ito hiya, klaro yana an aton ginbasa nga pulong han Diyos. Kon an ito nga tawo, for example, namatay hiya, waray hiya tumuo pagtuo kan Jesus, tas inaampuan hiya, base han aton gin-aram nga bersikulo, makakaangkon ba hiya hin katalwasan? Pananglitan, usa nga tawo namatay. Ito nga tawo, waray hiya pagtuo kan Jesus. Pero gin-ampuan naton hiya. Iyo pagkita, tikang hit aton gin-aram nga bersikulo, makakaangkon ba hiya hin katalwasan? Diri. Oo. So, an tutdo han Biblia, pinaagi hin pagtuo. So, yana, waray kita mahihimo kon an usa nga tawo namatay hiya nga waray pagtuo, di ba? Bisan pa naton adto pag-inampuan ha iya, kumbaga, kon amo iton pamaagi hin katalwasan, waray gamit an kamatayon ni Jesus ha krus. Di ba? Waray saysay. Kay kon an tawo matatalwas la, pag-inampuan la naton, di na niya kinahanglan mamatay ha krus. Namatay hiya, ngan iya gin-aaro, para kamo makakuha an benepisyo an iya ginbuhat ha krus, pinaagi hin pagkaada hin pagsarig ha iya, pagtuo ha iya. Pananglitan na la, kon ikaw na la tawo dinhi ha kalibutan, mamatay ka, waray na mag-aampo ha imo, di ka da makakaangkon han katalwasan. Di ba? So, amo ito an tutdo han Biblia, habang buhi pa kita, ini pagpahinumdom ini ha aton han Diyos, pinaagi han iya pulong, aton pag-Bible study, pagkaada na kita pagsarig kan Jesus. Niyan, kon may-ada kamo oras, ay niyo paghatag kamo hin oras ha Diyos, pag-ampo kamo nga, "Lord, buligi ako, Ginoo, buligi ako nga maintindihan ko ini nga pagtuo. Tagai ako hini nga pagtuo." Amo ito it kuan naton, ampo naton niyan. So, amo iton pamaagi, pinaagi la han pagtuo. Diri pinaagi hin buhat. Kay ano, mamatay an usa nga tawo, aampuan naton hiya. Tas mangadto han langit, buhat daw adto. Di ba? Pero an tutdo han Biblia, pinaagi hin pagtuo, diri tikang ha buhat. Okay? May pakiana kamo? Klaro? Klaro? So, paano na, lugi daw adto, kumbaga, inampuan ka, for example, may-ada drug lord. Ito nga drug lord, waray gud hiya magbasol han iya mga sala. Pero naghatag hiya hin 20 ka tawo nga, "O, may-ada kamo tagwa-1 million, ampoi la ako niyo para matalwas ako." Baga adto pinapalit an katalwasan. Kairo man liwat an tawo nga waray kwarta. Di ba? So, amo ito an tutdo ha aton han Biblia, amo ini an kamatuoran, an katalwasan pinaagi hin pagkakaada hin pagtuo, pagsarig kan Jesucristo. So, yana, may pakiana kamo? Clarification. Waray na? Sige, ano it iyo mayayakan? Bisan la usa la ka tawo o duha. It iyo, it aton gin-iristorya yana, ano it iyo mayayakan it aton gin-aram yana? Okay. Okay. Thank you, thank you. Ano nimo nabaroan yana? Sumati kami, bisan la gamay. Kuan, ang kuan nga patay na. Oo, ano man? Ang ato. Diri ito yana siya katalwasan, diri ito yana siya pamaagi it katalwasan, okay? Okay, so, amo nga nag-aagat kayo nga pagbasa kamo han Biblia. Pagbasa kamo. Kay makuri nga pananglitan la ito it balaod. Pwede kita pag-inistoryahan kun ano la nga balaod. Iba liwat kun nag-aaram kita, kun nakabasa kita han balaod. Di ba? So, mas maupay nga ikaw mismo nakakabasa ka para ka makasabot gihapon. Nagigets ba? So, yana, mag-ampo la kita. Piyong naton aton mata, dukon naton ulo. Langitnon na Amay, damo nga salamat hini nga kulop. Salamat han imo mensahe, nabaroan namon na an pamaagi han katalwasan, tikang han imo pulong, nagtututdo nga pinaagi hin pagtuo. Nag-aampo ako, Dios, nga ikaw an maghatag ha amon hin pag-intindi, an kada usa dinhi, ikaw maghatag hin kalamrag parte hini nga mensahe. Ginaampo ko an kada usa yana nga mauli, ikaw an maghatag hin proteksyon, ngan ikaw magpakusog han pagtuo han kada usa, ngan maghatag hin conviction han kada usa. Ikaw an magbulig ha amon panadlaw-adlaw, pakitaa kami han imo kaupay ha kada adlaw pinaagi kan Jesus. Ginaampo namon ini ha ngaran ni Jesus. Amen.